Mukoko nakhwakaniye uriye namwe? Ndi omulayi wama khunangila shi umwana ama khuloma ari ukhunanga okhunangila shi? Wewe basho batsa bakhwalikha bawa khushalo wolikho nanengekhare nga ashina ekhutsa mubukhwale. Mubukhwale bakabayo bikombe Banji. Nonoma ori inzie mubukhwale. Unatsa okhwalikhe namwe oli khutsa khutsa wirengame ano mungo mutsu ya papa orengame mwikubili nio mwesi ukholela bubwenzi. Nandi isi batsa khusambakila mubukhwale wa papa bayindimisawo. Eh? Nanu uloma ari ndura sendura tawe. Uli khukana khutsa khukhwalikha nga oli chimyakha kamakhumi karano. Setsa khuba. Watsowele rurango apapa tsa okhwalikhe. Khurusaho khangupe busa okhanduse kumulambo nombile mubukhwale. Omukhasi uli mumyakha bweno asatu mutano basho bali ni babana ukhukana khusala ta. Uli khukana khusala nga kamachi kakululukha. Bye busilu ubyo nio byesi wama khunangila. Wama khubema chimyakha chibili chimibufu nga oramba muwoteli. Ela naloma ni mayi ndi yu fwanikhana wafuna omusetsa umale ukobole lundi wikhale ango ukhakhwalikhe lindi. Wamanya engunyi sinabiremo emalaba. Ise shongana khushimanya ta. Shesi ndi khukhubolela watsowele rura mutsu mwa papa tsokhwalikhe. Nduse mulumanyimanyi lwowo ise ndura ata imenya wowo namwe imenya wa papa. Khutsa khuba ano basani babili ta mutwela ali ni khururawo. Mbonga mutwela ali ni khururawo ewe niyo ndi khururawo ndi ise niyo ururawo. Bakhubolela khumoma wamoma wamoma eshalo wamoma wamayi watsyayo wafwana esimbwa yakhomba mushichele. Nese nama khubolela endi funa omusetsa tsokhwalikhe. Papa nga afa aloma khari ndure atse mubukhwale. Nakhukana khuwulila etsowo tse bukwatso litso ta. Wabonakho mayi wandimisa ari ndureya newe ondimise wali ni wowo tawe. Weshifura walobela lona tsa khukhwalikha ta. Mubukhwale bakabayo bikombe shichila khuno muntse engwalikhe. Iba buli mukhasi uyima shikombe mubukhwale khale abandu bakhwalikha. Tsokhwalikhe bukhwale buwesa shirifa. Wamanya ebiyangafu byesimbiremo. Wamanya tsintalo tse basetsa tsesingupanile. Khubanga mbo wamwene wakhufuna omusetsa mutwela ukumani nayo ta khuchendana khubasetsa ayi ni naye shichila obona obona ah. Wambasa ose niyo khakana khutsa khukhwalikha ta. Basetsa tsinakho tsitsimbwa busa tsimbwa mbamo amachesi tawe. Obona ori ari ukhulanga basetsa oyo tsimbwa. Akana khukhurambisa busa amala khulekhana. Nanu ukhulakila khutsa khusakama khubasetsa bosi. Nanu isi batsa khusambakila mubukhwale sha. Mayi koye basetsa bategeela abamanye khulabilila efamily abawa bachelema bawe shirifa baliyo. Wenga obona orunganisa bukhwale tsombimile omusetsa omundere. Ise ngufunile ewe omusetsa. Eh, mba oli khukana enze mubukhwale tsofunile omusetsa. Osanga, osanga shifura. Eh? Barureyo wayina kamalesi kakuhu. Muloma alole khukabada khwokhwo. Wesoyi ta itsililise embwa yekhali enyeni yase lolakho khubone nga yashi underere so shifura walinda okululukhe notsa okhwalikha.